Wéinst dem schlechte Wieder an deene leschte 14 Deeg gouf de Spillprogramm e bësse gestoppt. Nodeem d'Matcher géint Hamm, Benfica an FC Rodange ausgefall sinn, stung fir eis Jongen de Match géint d'Escher Jeunesse um Programm. Mir kucken eis dat emol un. Bei enger klenger italienescher Wäindegustatioun an Fingerfood gouf am Vip Lounge den Match Déifferdeng Jeunesse am Virfeld preparéiert. Majo, mir freeën eis alleguer op dee Match. Natierlech wësse mer och, dass en haarde Fight gëtt haut, mee ech sinn awer optimistesch, dass mer déi 3 Punkte wäerten huelen. Jo, dat ass wéi de Matze seet, dat ass e wichtege Match. Ech mengen, dat ass e Sechs-Punkte-Match. Wa mer wannen, si mer virun hinnen. Dat ass och gutt a wichteg fir d'Saison erëm gutt ze lancéieren. Ech mengen, elo kommen all 3 Matcher mam Match, dat heescht, Et geet elo richteg ëm d'Wurscht an et ass de Moment fir elo gutt ze starten, jo. Ech gesinn de Match esou, dass praktesch elo eng nei Saison ugeet an doduerch, géif ech mengen, sinn d'Ekippen erëm net déi selwecht wéi mer opgehal hunn. En plus géif ech soen, dat heiten, d'Wieder natierlech bréngt och mat sech, dass et net einfach gëtt. An wat elo d'Resultat ubelaangt, géif ech soen, d'Red Boys misst eppes maachen, also Déifferdeng misst eppes maachen, dass se déi 3 Punkten, déi se op der Jeunesse verluer hunn, géifen erëmhuelen. Ech hoffen dass et en interessante Match gëtt. Mer hu jo deen neie Fransous kritt, ech hoffen dass deen eppes bréngt. Muss jo elo déi 3 Punkte mussen nom do kommen fir virun d'Jeunesse ze kommen, well soss gëtt et schwéier vläicht fir an d'europäesch Ligue eranzekommen. Dir hutt Recht, et gëtt net esou einfach. Dëst Joer muss se kämpfen iwwerhaupt. Ech gleewe kaum, datt se dëst Joer eppes erreechen, well déi lescht Matcher hu se net zum Beschte gespillt. Ech gleewe kaum. A fir den Owend? Ech géif soen, datt 3 Punkten dëst Joer, datt dëse Match geet. Ech schätzen e Gläichspill, jo. Fir Déifferdeng geet jo ëm villes, well se mussen e bësse Punkten nohuelen an jo den Hinmatch haten se scho verluer an jo mol kucken. Jo, dat ass richteg. Ech menge mir spillen haut, mir si sou no beieneen alleguerten, datt 3 Punkte wichteg wär. Mee vue que datt de Fabrizio mäi Frënd ass, giff ech soen, e Gläichspill wär ech och zefridden. you've done in your life. Baby, I'll always be here by your side. Don't leave me waiting too long. Please come by, and I'll fly with you. I'll fly with you. Vámonos al viaje para buscar los sonidos mágicos de Ecuador. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart? They wipe away tears that I cry. The good and the bad times, we've been through them all. You make me rise when I fall. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go? Want you in my life. I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you Don't turn my last match fire. I touch just to feel. Why is it easier to burn than it is to heal? Don't turn my last match fire. I touch just to feel. Why is it easier to burn than it is to heal? Can't keep you from all that I'm set on fire to keep you warm. I can't go on and on. Setting fires to keep you warm. I can't. Setting fires to keep you warm. Les trois points d'aujourd'hui, c'est vraiment un bon avantage pour maintenant le championnat. Ouais, bien sûr, là, on, a, on va dire on s'est replacé dans, pour l'Europe. Donc c'est l'objectif de la saison. En plus, euh, les résultats dans les autres euh, terrains euh, ont été favorables pour, pour nous aujourd'hui. Donc c'était important les trois points bien sûr. C'est un concurrent direct. Donc euh, c'était comme un match à six points aujourd'hui. C'est une bonne base pour le championnat maintenant. Ouais, bien sûr. Hein, euh, de toute façon, là, le, les matchs retour, ils ont commencé aujourd'hui. Donc on a commencé avec une victoire et puis ben, maintenant, il faut, faut continuer jusqu'à la fin. Et avant le match, on savait qu'on jouait un concurrent direct. Bon, à domicile, c'était un petit peu, euh, comme j'ai dit, la même situation que l'année dernière. On reprenait le deuxième tour par un gros match. Et puis on en avait surtout à même de pouvoir euh, prendre cette revanche par rapport au match aller. On avait livré une très bonne première mi-temps. Et puis sur des moments de déconcentration, on a pris des, des bêtes buts. Voilà, on a fait des cadeaux à l'adversaire. Aujourd'hui, euh, voilà, le leitmotiv était de ne pas prendre de but. On avait organisé une équipe euh, comme à Dudelange, notre avant-dernier match, où on a, vous avez, ça avait fonctionné à merveille. On avait, on avait joué des bons coups. Aujourd'hui, on savait qu'il fallait se faire petit, faire le dos rond s'il y aurait une grosse équipe en face. C'est ce qui a été le, le cas. Mais on a été intelligent parce qu'on est ressorti proprement et on a vu que voilà, le, le trio euh, médian était, était bien huilé et ça nous a permis, avec un, un Pérez omniprésent devant et un Chadli Amri sur le côté, de pouvoir faire la différence. Et c'est ce qu'on a réussi à faire. Ouais. Yannick, déi 3 Punkten haut, déi di warscheinlech ganz gutt elo. Jo, effektiv. Also mir sinn an d'Réckronn erakomm fir déi 3 Punkten ebe géint d'Jeunesse ze huelen an dat ass, dat deet eis gutt fir elo erëm op der drëtter Plaz ze sinn an erëm eng europäesch Plaz ze hunn. Et huet awer laang net dono ausgesinn. Ech mengen, huet dat Iech den Owend iergendwéi ugespornt géint d'Jeunesse, wou Der d'lescht Kéier op der Jeunesse jo, wéi Der op der Jeunesse gespillt hutt, do de Match net esou richteg konnt, wou Der herno verluer hutt duerch, duerch Blödsinn. War dat iergendwéi och d'Revanche haut oder war einfach d'Déngen, datt Der gesot hutt, okay, mir mussen 3 Punkten elo kréie fir komplett elo mat un der Spëtzt an och fir mat europäesch kënnen ze bleiwen? Jo, effektiv ass et fir eis perséinlech war et keng Revanche, war am Fong deen 3, 1 wou mer dohanne verluer hunn, dat waren duerch individuell Feeler an ech mengen all Match elo an der Réckronn gëtt fir eis eng Finall fir eben eisen Objektiv ze erfëllen an eben europäesch ze ginn. Marc, ech hat virdru mat Ärem President geschwat an de President deen huet gesot, e géif déi 3 Punkte gären och mathuelen, mä en huet du gesot, ok, ech schenken em em mengem Kolleeg, dem Fabrizio, déi. Wéi gesäit de Marc Thomé als Trainer dat? Bon, en ass enttäuscht vun der Manéier a vum Resultat. Ech mengen, mir hunn de Match gutt ugefaangen. Et war e Match, wou keng Golchancen dra waren. Mir hate méi de Ball an du huet Déifferdeng op en herrleche Konter den 1, 0 gemaach an dat huet hinnen an d'Kaarte gespillt. Si hu clever weidergespillt, op Konter den 2, 0 gemaach an du hu mir et net fäerdeg bruet, well d'éischt Halschent hate mer 3, 4 Golchancen fir den 2, 1 ze maachen an d'zweet Halschent hate mer praktesch keng Golchance. Do haten si souguer kënnen 3, 0 wannen. Déifferdeng huet verdingt gewonn haut. Je pense qu'on a été un peu naïf en première mi-temps, on prend deux buts largement évitables en contre. Euh, je pense pas que Differdange ait fait un gros match. Ils ont été juste plus lucides et efficaces, tout simplement. Als FC Déifferdeng 03 News wollt ech iech och elo nach eng Kéier un eisem Juventus Camp drun erënneren, dee vum 9. bis den 13. Abrëll ass. An ech wollt iech awer och elo schonn invitéieren den 17. Mäerz fir e bësse mat eis den Saint Patrick's Day ze feieren an dono natierlech net ze vergiessen eisen Derby Match mat eisen Noperen Progrès Nidderkuer. Dat war dann eis Mäerz-Emissioun vum Déifferdeng 03 TV. Ech hoffen se huet iech gutt gefall. Ginn iech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun, déi den 13 Abrëll ass. Wéi ëmmer soen ech iech Merci fir d'Nokucken. Äddi, bis dann.